Selamat pagi dan selamat hari Minggu bagi kita semua. Majelis GBKP Runggun Cengkareng mengucapkan selamat mengikuti ibadah bagi kita semua pada Minggu pagi ini. Firman Tuhan berkata, "Bersukacitalah senantiasa di dalam Tuhan, sekali lagi kukatakan, bersukacitalah." Oleh karena itu, Bapak, Ibu, saudara-saudari terkasih di dalam Tuhan, kami yakin hari ini kita semua ada sukacita di dalam hati dan hidup kita. Baik, mari kita angkat satu pujian, "Hari Ini Kurasa Bahagia." Semua kita boleh bertepuk tangan ya, Bapak, Ibu, saudara-saudari terkasih Tuhan. Kita angkat pujian ini dengan penuh sukacita. Hari ini kurasa bahagia berkumpul bersama saudara seiman. Hari ini kurasa bahagia berkumpul bersama saudara seiman. Kekasih di dalam Tuhan, tiada yang dapat memisahkan kita karena kita terjalin erat di dalam kasih Kristus. Saudaraku yang kekasih di dalam Tuhan, sungguh sangat ajaib Tuhan kita. Tuhan kita itu maha dahsyat, maha kuasa. Sepatutnyalah kita mengagumi Allah kita yang sungguh luar biasa. Mari kita katakan lewat pujian kita, "Kukagum hormat akan Engkau. Kau Allah yang layak dipuji. Kukagum akan Engkau, Tuhan." Mari kita sembah Tuhan dengan kekaguman kita, dengan rasa hormat kita. Kita angkat pujian ini. Kau sungguh indah tiada taranya, sungguh menakjubkan. Sungguh ajaib tuk dimengerti, lebih dari semua yang ada. Hikmat-Mu tiada terselami, kasih-Mu dalam tak terduga. Kau sungguh indah tiada taranya, mulia dan berkuasa. Ku kagum hormat akan Engkau. Ku kagum hormat akan Engkau. Kau Allah yang layak dipuji. Ku kagum akan Engkau. Mari kita angkat pujian ini sekali lagi. Kita mau katakan, "Kau sungguh indah, tiada taranya." Kau sungguh indah tiada taranya, sungguh menakjubkan. Sungguh ajaib tuk dimengerti, lebih dari semua yang ada. Hikmat-Mu tiada terselami, kasih-Mu dalam tak terduga. Kau sungguh indah tiada taranya, mulia dan berkuasa. Ku kagum hormat akan Engkau. Ku kagum hormat akan Engkau. Kau Allah yang layak dipuji. Ku kagum akan Engkau. Shalom, saudara-saudara terkasih di dalam Kristus Tuhan. Salam dahsyat dan salam sehat bagi kita semua. Selamat hari Minggu. Terpuji Tuhan yang telah mempertemukan kita kembali di dalam ibadah live streaming GBKP Cengkareng. Saudara terkasih, marilah kita sebentar menyimak penekanan-penekanan warta jemaat kita pada minggu ini. Pelayan kebaktian Minggu pada Minggu tanggal 6 Juni 2021 adalah Badan Pekerja Majelis Runggun dan pengkhotbah Pendeta Jenny Eva beru Karo Sekali. Di dalam kebaktian ini akan dilaksanakan kebaktian perpisahan dengan Pendeta Dewi Gurki. Kebaktian tetap dilaksanakan pada jam 9 pagi. Majelis telah menerima persembahan-persembahan, baik persembahan persepuluhan dan persembahan janji iman dari Saudara-saudara terkasih, yang namanya sudah kami tuliskan pada warta jemaat, mohon dikoreksi. Apabila ada kesalahan penulisan nama atau nominal, segera melaporkannya kepada majelis agar segera diperbaiki. Bidang koinonia. Hari ini akan dilaksanakan ngawanken dan aloken kepada anak kekasih kita, Robi Antonius Barus, Lela Novika, dan Indriyani Widya Ningsih Beru Perangin-angin. Pengumuman kedua, kebaktian pemberkatan perkawinan saudara-saudara terkasih kita yang bernama Robi Antonius Barus dan Indriyani Widya Ningsih Beru Perangin-angin akan dilaksanakan pada hari Sabtu, tanggal 5 Juni 2021, dan persiapan pemberkatan akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 5 Juni 2021, jam 8 WIB, dan pemberkatan akan dilaksanakan pada jam 9 WIB di GBKP Cengkareng, akan dilayani oleh Pertua Diaken Sektor Kolose, serta pemberkatan dilaksanakan oleh Pendeta Dewi Gurki. PA Mamre secara gabungan akan dilaksanakan pada hari Senin tanggal 30 Mei 2021 pukul 19.30. Sebagai tuan rumah, Mamre Sektor Epesus dan Mamre Sektor Kolose dilaksanakan secara Zoom. Diakonia, kebaktian penghiburan kepada saudara terkasih kita, keluarga Edi Sembiring, Sektor Roma, dan keluarga Bapak Gabriel Purba, Sektor Pilipi, akan dilaksanakan pada hari Minggu. Kami ulangi, akan dilaksanakan pada hari Minggu, tanggal 6 Juni 2021, secara virtual Zoom jam 19 WIB. Saudara terkasih kita, anak kekasih kita, Gafarel Brilian Sebayang, yang selama ini dirawat di Rumah Sakit Pelni, sudah pulang ke rumah dalam keadaan sehat. Tetap kita bawa dalam doa syafaat kita, Ceprin Rosalin Beru Ginting, Pertua Emeritus Bapak Charles Sembiring, dan Sambat Surbakti yang sampai saat ini masih dalam kondisi pemulihan. Majelis mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun perkawinan bagi saudara-saudara terkasih kami yang namanya ada pada warta jemaat. Tuhan memberkati dalam suasana sukacita ini. Panggilan beribadah. Jemaat Tuhan yang berbahagia, hari ini kita memasuki kebaktian Minggu Trinitatis, di mana melalui kebaktian ini kita diajak untuk menyatakan penghormatan kita bagi Allah Tritunggal, Allah Bapa pencipta langit dan bumi, Putra Tunggal-Nya Yesus Kristus Juru Selamat dunia, dan di dalam persekutuan Roh Kudus yang memelihara umat-Nya di dalam kebenaran. Allah yang kita sembah di dalam nama Yesus dan di dalam kuasa Roh Kudus tidak pernah meninggalkan gereja-Nya. Tetaplah kita setia di dalam kuasa kasih-Nya untuk menyatakan rahmat-Nya bagi dunia. Jemaat kami undang untuk bangkit berdiri. Kita angkat pujian dari Kidung Jemaat nomor 424. Kita nyanyikan bait 1, 2, dan 3. Yesus menginginkan daku menolong orang lain, manis dan sopan selalu ketika ku bermain. Bersinar, bersinar, itulah kehendak Yesus. Bersinar, bersinar, aku bersinar terus. Kumohon Yesus menolong menjaga hatiku, agar bersih dan bersinar meniru Tuhanku. Bersinar, bersinar, itulah kehendak Yesus. Bersinar, bersinar, aku bersinar terus. Di dalam nama Allah Bapa, Putra Tunggal-Nya Yesus Kristus, dan di dalam nama Roh Kudus. Berbahagialah umat Tuhan yang bersekutu dengan Allah Bapa, Tuhan Yesus, dan Roh Kudus. Kasih karunia-Nya menyertai kita sampai selamanya. Amin. Invocatio, Matius 11 ayat 27. Semua telah diserahkan kepada-Ku oleh Bapa-Ku, dan tidak seorang pun mengenal Anak selain Bapa, dan tidak seorang pun mengenal Bapa selain Anak, dan orang yang kepadanya Anak itu berkenan menyatakannya. Mari kita sambut bernyanyi pada Kidung Jemaat nomor 402, bait 1 dan 2. Ku perlukan Juru Selamat agar jangan ku sesat. Selalu harus ku rasakan bahwa Tuhanku dekat, maka jiwaku tenang, takkan takut dan enggan. Bila Tuhanku membimbing ku di malam pun tentram. Ku perlukan Juru Selamat karena imanku lemah. Hiburannya menguatkan, sungguh tiada bandingnya. Maka jiwaku tenang, takkan takut dan enggan. Bila Tuhanku membimbing ku di malam pun tentram. Pujian bagi Allah Tritunggal. Jemaat, kami persilakan duduk. Ya Tuhan Allah yang Maha Kuasa, Engkaulah pencipta langit dan bumi dan segala isinya. Memuji kebesaran-Mu, kemuliaan-Mu mengatasi segalanya. Yesus Kristus adalah Tuhan yang menerima kuasa di surga dan di bumi. Kami memuji kebesaran-Mu, kasih-Mu nyata di Kalvari, menebus kehidupan kami. Roh Kudus memelihara kehidupan orang percaya sampai akhir zaman. Bersoraklah, bersukacitalah, karena Allah mengasihi kita. Tiada kasih seperti kasih-Nya. Haleluya. Bernyanyi Kidung Jemaat nomor 64, bait 1 dan 2. Bila kulihat bintang gemerlapan dan bunyi guruh riuh kudengar, ya Tuhanku, tak putus aku heran melihat ciptaan-Mu yang besar. Maka jiwaku pun memuji-Mu, sungguh besar Kau Allahku. Maka jiwaku pun memuji-Mu, sungguh besar Kau Allahku. Ya Tuhanku, pabila kurenungkan pemberian-Mu dalam penebus, ku tertegun bagiku dicurahkan oleh Putra-Mu darah-Nya kudus. Maka jiwaku pun memuji-Mu, sungguh besar Kau Allahku. Maka jiwaku pun memuji-Mu, sungguh besar Kau Allahku. Pembacaan Alkitab pertama diambil dari Yesaya 6 ayat 1 sampai 8. Dalam tahun matinya Raja Usia, aku melihat Tuhan duduk di atas takhta yang tinggi dan menjulang, dan ujung jubah-Nya memenuhi Bait Suci. Para serafim berdiri di sebelah atas-Nya. Masing-masing mempunyai enam sayap. Dua sayap dipakai untuk menutupi muka mereka, dan dua sayap dipakai untuk menutupi kaki mereka, dan dua sayap dipakai untuk melayang-layang. Dan mereka berseru, seorang kepada seorang, katanya, "Kudus, kudus, kuduslah Tuhan semesta alam. Seluruh bumi penuh kemuliaan-Nya." Maka bergoyanglah alas ambang pintu, disebabkan suara orang yang berseru itu, dan rumah itu pun penuhlah dengan asap. Lalu kataku, "Celakalah aku, aku binasa, sebab aku ini seorang yang najis bibir, dan aku tinggal di tengah-tengah bangsa yang najis bibir. Namun mataku telah melihat Sang Raja, yakni Tuhan semesta alam." Tetapi seorang daripada serafim itu terbang mendapatkan aku. Di tangannya ada bara yang diambil dengan sepit dari atas mezbah. Ia menyentuhkannya kepada mulutku serta berkata, "Lihat, ini telah menyentuh bibirmu, maka kesalahanmu telah dihapus, dan dosamu telah diampuni." Lalu aku mendengar suara Tuhan berkata, "Siapakah yang Aku utus? Dan siapakah yang mau pergi dari Aku, pergi untuk Aku?" Maka sahutku, "Ini aku, utuslah aku." Berbahagialah yang mendengarkan firman Tuhan dan yang melakukannya di dalam kehidupannya. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Saudaraku terkasih dalam nama Tuhan Yesus, marilah kita berdoa. Ya Allah, Bapa kami penuh cinta kasih. Syukur, puji, dan sembah kami, kami naikkan ke hadirat-Mu yang kudus dan mulia, yang memperkenankan kami kembali menikmati hadirat Tuhan melalui ibadah live streaming GBKP Cengkareng. Kami mohon pimpinan dan tuntunan Tuhan ketika firman-Mu dinyatakan pada hari ini melalui hamba-Mu yang diutus untuk menyapa semua jemaat di dalam keberadaannya masing-masing. Biarlah setiap kami layak untuk menerima jamahan dan lawatan Tuhan melalui kebenaran firman Tuhan, sehingga hidup kami yang Tuhan masih anugerahkan di tengah-tengah dunia yang penuh dengan pergumulan dan dosa ini, kami tetap hadir sebagai pengikut Tuhan yang setia. Kami tetap dalam misi sorga, supaya segala suku bangsa memberi pengakuan bahwa tidak ada Tuhan selain Allah, bahwa tidak ada Juru Selamat selain Yesus, dan tidak ada kuasa apa pun, sekuat apa pun, sehebat apa pun di dalam persekutuan oleh karena Roh Kudus. Mari ya Bapa, bersabdalah, kami siap sedia menyambut firman-Mu. Terpuji mulia Engkau, di dalam nama Yesus. Haleluya. Amin. Saudaraku, jemaat Tuhan yang terkasih, salam sehat, salam luar biasa, salam dahsyat, salam yang baik-baik semua yang menjadi bagian kita sebagai orang-orang percaya. Injil Yohanes pasal 3 di ayat 31 sampai 36. Ini yang menjadi dasar renungan kita pada Minggu Trinitatis ini. Siapa yang datang dari atas adalah di atas semuanya. Siapa yang berasal dari bumi, termasuk pada bumi, dan berkata-kata dalam bahasa bumi. Siapa yang datang dari sorga adalah di atas semuanya. Ia memberi kesaksian tentang apa yang dilihatnya dan yang didengarnya. Tetapi tak seorang pun yang menerima kesaksiannya itu. Siapa yang menerima kesaksiannya itu, ia mengaku bahwa Allah adalah benar. Sebab siapa yang diutus Allah, dialah yang menyampaikan firman Allah, karena Allah mengaruniakan Roh-Nya dengan tidak terbatas. Bapa mengasihi Anak dan telah menyerahkan segala sesuatu kepada-Nya. Barang siapa percaya kepada Anak, ia beroleh hidup yang kekal. Tetapi barang siapa tidak taat kepada Anak, ia tidak akan melihat hidup, melainkan murka Allah tetap ada di atasnya. Tema untuk Minggu Trinitatis ini, utusan Tuhan penuh dengan Roh Kudus. Saudaraku yang terkasih, perikop ini, nats ini berbicara tentang kedahsyatan Tuhan Yesus. Sekali lagi saya tekankan kepada kita, seperti yang saya sudah tekankan mulai dari Minggu Pasion, kematian Yesus di Jumat Agung, kebangkitan-Nya di hari Paskah, kenaikan Yesus menyediakan tempat bagi kita, dan pencurahan Roh Kudus kepada gereja-Nya. Dan pada saat ini, saudaraku yang terkasih, jemaat Tuhan, kita sedang menanti dengan penuh kesabaran. Kita sedang menanti dengan penuh harap. Kita sedang menantikan kedatangan-Nya untuk kali yang kedua. Karena Dia berjanji, "Aku akan datang kembali menjemput engkau, supaya di mana Aku berada, engkau juga ada di sana." Dan masa-masa penantian ini, saudara, penuh dengan pergumulan, penuh dengan tantangan, penuh dengan tekanan, penuh dengan ancaman, dan jangan lupa, penuh dengan tipu muslihat si iblis. Apalagi oleh karena dampak pandemi COVID-19, berulang-ulang saya tekankan, begitu banyak muncul pernyataan-pernyataan, statement-statement yang memutarbalikkan fakta. Dan bahkan, kalau kita tidak peka, saudara, adi la kita megermet, la kita metenget, begitu banyak juga pengajaran-pengajaran, kehadiran-kehadiran orang yang memberi pengakuan sebagai pribadi khusus yang mendapat keajaiban dengan membungkus segala sesuatu secara agamis, tetapi pada dasarnya sedang mencuri tahta Allah, sedang mengambil kemuliaan Tuhan. Dan kalau orang-orang percaya, gereja, tidak tajam kepekaannya atas tanda-tanda zaman ini, maka kita akan masuk dalam arak-arakan penyesat, arak-arakan setan iblis yang menyamar menjadi malaikat terang. Hari ini, saudara, di Minggu Trinitatis ini kembali ditekankan kepada kita akan keagungan, kehormatan, kemuliaan Yesus sebagai Allah yang kelihatan. Yesus adalah gambar Allah yang nyata di dalam hidup kita. Dan Dia sudah memperlihatkan, memperkenalkan bagaimana kuat kuasa Allah yang berkenan untuk mengampuni dosa-dosa manusia dan puncaknya kematian di kayu salib. Hari ini, saudara, kalau secara pribadi saya mengikuti, ya, saya mengikuti khotbah-khotbah saya karena memang menjelang perpisahan kan saya agak intens khotbah, ya, jadwalnya juga agak rapat nih, ya kan? Mulai ingat ya, Kamis Putih, Sabtu Pengharapan, ya saudaraku, sampai kepada turunnya Roh Kudus dan juga pekan doa yang sekalipun saya nggak berjadwal, tetapi sepekan kita kan bersama-sama ya. Jadi betapa akrabnya kita, betapa dekatnya kita, karena di iman saya berkata begini, saudara, dengan saya semakin hadir di detik-detik terakhir, wah, ini keren nih, udah kayak proklamasi ya. Di detik-detik terakhir kebersamaan kita, ada benang merah yang saya lihat. kesinambungan daripada semua khotbah-khotbah saya. Kalau saudara benar-benar mendengarkan semua khotbah saya, berulang-ulang saya tekankan supaya tidak ragu, tidak bimbang. Lanai ijolah-joleken. Kerna hebat da genduari kehadiran, katakanlah, pengajaran-pengajaran, tapi tantangan-tantangan si lit i bas kita. Saya tekankan terus kan, bahwa tidak ada Allah lain, tidak ada Tuhan lain selain Yesus yang mau mati, yang mau menjadi tumbal, korban kudus, penumpahan darah, penyerahan nyawa dengan sukarela, tanpa paksaan. Karena kematian Yesus dia berkata, "Kuserahkan nyawaku kepadamu," dan semua sudah selesai. Itu kan luar biasa, saudara. Jadi saya berharap kalau nanti kita tidak lagi bersama-sama ya, ini kita berbicara secara organisasi me bage. Langa di Jakarta Medan la kap ndauh e. Adi naik pesawat 2 jam enggo seh. Adi naik mobil 3 wari. Dalan nahe ntah sebulan bage saja ngah. Tapi adi main WA WA, je tulisndu, je sendndu, je seh, bage saja ngah. Tapi memang namanya berpisah ningen e, ada sesuatu ya. Sepertinya kok kita ini akan kehilangan, atau sepertinya kita nanti mulai mencari-cari senyum, ya seperti senyum saya yang khas lah ya. Senyum saya kan khas ya, nggak bisa dibandingkan dengan Luna Maya, Syahrini, Ashanty, Dewi Persik, atau dewi-dewi yang lain. Atau mungkin gaya stylenya juga style yang sedikit khas juga ya, yang nggak bisa juga dibandingkan dengan apa, Lady Gaga. Atau juga mungkin yang menjadi idol saya, Mariah Carey. Atau juga yang sedang top sekarang ini, siapa ini yang dari Korea? Blackpink. Wah. Mungkin nggak bisa dibandingkan karena memang saya sudah punya style sendiri. Jadi nanti kalau saya sudah nggak ada, nyari-nyari ini mana nih si rambut kuning gitu ya. Kalau mau ketemu, datang ke Medan. Dan ini khotbah terakhir lah sebenarnya hari Minggu. Karena tanggal 7, tanggal 6 yang khotbah Pendeta Jenny. Kita perpisahan tanggal 7 sekitar jam 1, saya dengan keluarga akan terbang, bye-bye, see you, see you later buat kalian semua. Jadi sebenarnya tenanglah nanti hatiku, nyenyaklah tidurku di Kota Medan, rumah dekat BPK Tesalonika, babi panggang. Kalau mau pesan babi panggang setiap saat bisa. Dan berbahagialah saya selama kita saling jauh, kalau saya mendengar jemaat GBKP Cengkareng tetap di dalam pengakuan iman Yesus sebagai Tuhan. Tidak ada yang lain. Itu saja buat saya sudah membuat saya senang, bahagia, dan panjang umur. Karena kebahagiaan seorang pendeta adalah ketika jemaatnya tetap ada di dalam Tuhan. Karena memang pemberitaan kita kan cuma itu, saudara. Nggak ada yang lain. Karena saya percaya ketika ada jemaat tetap dalam Tuhan, maka dia pasti berani atau paling tidak berjuang untuk meninggalkan semua perilaku-perilaku di luar Tuhan. Jadi ngajari situhuna perbahanen e arah pengakun-pengakun si niakuken kita i bas gelar Yesus. E situhuna. Memang la nukah me bage, guna nggeluh badia bagi Tuhanta badia, la nukahlah. Ape kapndu godan enda genduari melala godan enda lanai nyata. Tapi gencar e, bage. Guna mawai kita papa. Tapi percaya, saudara, bersama dengan Tuhan, semua pasti bisa kita lalui. Amin. Dan hari ini saya tekankan bahwa tidak ada yang lebih besar, Tidak ada yang lebih hebat, tidak ada yang lebih dahsyat selain daripada Dia yang datang dari atas, datang dari sorga. Yesus itu makhluk surga. Dia bukan Tuhan jadi-jadian. Dia bukan dijadikan manusia. Bukan karena kita pertuhan Dia maka Dia Tuhan, bukan. Bukan karena kita sembah Dia maka Dia Tuhan, bukan. Dia itu Tuhan dari sononya. Dia Allah dari sononya. Dia makhluk sorga, Dia pemilik sorga. Dia datang dari atas, turun ke bumi, menemui makhluk bumi, saudara dan saya, menemui gerejanya. Dengan kehadiran Yesus sebagai makhluk sorga, Dia koneksikan dunia ini, gereja ini dengan surga. Sehingga menyatu. Jadi sekalipun kita di dunia, gereja di dunia, pelayanan kita di dunia, tapi pada saat itu kita sedang menghadirkan kerajaannya di dunia ini. Makanya doa Bapa Kami, "Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu." Supaya bumi ini di mana kita tinggal, dengan semua pergumulannya, dengan COVID-19, ada aroma surganya. Ada suasana surganya. Ada cinta kasih surga. Jadi, dengan tetap kita merasakan atmosfer sorga itu, frekuensi sorga itu, aroma surga itu, maka seperti apa pun keadaan dunia ini, porak-porandanya, hancur berantakan, pada dasarnya, saudara, itu tidak akan mempengaruhi kita. Kembali saya ingatkan, Paulus di penjara. Enggak berpengaruh sama dia penjara, ya kan? Jelas itu kan? Daniel terancam nyawanya. Dan bahkan kemudian dia dibuangkan ke goa singa. Enggak berpengaruh kan kepada dia? Termasuk teman-temannya Sadrak, Mesak, dan Abednego. Dimasukkan di dapur perapian. Enggak berpengaruh kan? Padahal nyawanya dalam detik itu terancam. Enggak berpengaruh. Kenapa? Karena mereka-mereka ini sudah terkoneksi secara full dengan surga. Jadi apa pun terjadi di sekitarnya tidak memberi pengaruh lagi. Jadi hari ini dikatakan kepada kita, siapa yang datang dari atas adalah di atas semuanya. Yang datang dari atas itu kan Yesus. Dimulai dengan malaikat Gabriel datang kepada keluarga di Nasaret, bahwa engkau akan mengandung Roh Kudus, Roh Allah. Dan mulai dari situ, saudara, sudah dinyatakan bahwa sebenarnya bumi ini, dunia ini yang sudah jatuh ke dalam dosa ini, oleh karena kehadiran Yesus, Roh Allah dalam Yesus, maka akan terjadi sebenarnya pemulihan demi pemulihan dari hari ke hari. Selama orang-orang yang menerima Dia, menyambut Dia, mengimani Dia, tetap sejalan, seirama, segerak dengan Dia. Jadi jelas sekali, saudara, bahwa Yesuslah yang datang dari atas, maka Dia itu di atas semuanya. Dan Yesus itulah yang memberi kesaksian tentang sorga, tentang Allah yang benar. Bahwa Yesus itulah yang menyatakan bahwa sorga itu nyata, neraka juga nyata. Bahwa Yesus itulah yang menyatakan karunia Roh Kudus yang tidak terbatas. Yang tanggal 23 kemarin itu kita rayakan hari raya Pentakosta. Dan bahwa ketika Yesus dibaptis, maka Roh Kudus berkata melalui merpati pada saat itu, "Dialah Anak yang Kukasihi." Jadi, udah nggak perlu ragu lagi. Walaupun dia manusia hadir, tapi dia makhluk sorga yang tidak tersentuh dosa. Dia tanpa cacat, dia tanpa cela, saudaraku. Maka kata Alkitab di ayat 36, "Barang siapa percaya kepada Anak," itu huruf besar, maksudnya Yesus, "dia beroleh hidup yang kekal." Apa yang saudara cari kalau tidak kekekalan? Kalau hidup kita hanya mati kekal, untuk apa kita berlelah-lelah ria mempertahankan iman? Dengan kita percaya kepada Yesus, kita memperoleh hidup yang kekal. Kalaupun ada kematian, kematian itu tidak kekal. Me rusur ninta, kematen e kite-kite. Ninta me bage, guna banci ndatken kegeluhen si rasa lalap. Kematen e singgah ngenca bagelah. Kenca enggo mate, ipegeluh, ipekeke, guna kita ndatken kehidupan yang kekal. Dan juga diingatkan kepada kita, saudaraku, barang siapa tidak taat kepada Anak, maka dia tidak akan melihat hidup, melainkan akan mendapatkan murka Allah. Jadi dapatkan penghukuman kekal. E maka, mari sekali lagi saya tekankan buat kita, saudara. Percayalah kepada-Nya dengan segenap hati, roh, dan jiwa. Sekalipun kita harus jatuh dan bangun dalam beriman, kita harus merangkak, kita harus menangis, kita harus tertekan batin, kita mungkin terzolimi, kita direndahkan, seperti Yesus direndahkan, kita dihina. Tetapi janjinya apa, saudara? Hidup yang kekal. Jadi kita dipanggil semua, ya. Sama seperti bacaan pertama, ketika ada suara memanggil Yesaya, kan? Di Yesaya 6 ayat 8, "Siapakah yang akan Aku utus?" kata Tuhan. "Siapakah yang mau pergi untuk Aku?" kata Tuhan. Pada saat itu Yesaya menjawab, "Ini aku, utuslah aku. I jenda aku, suruhlah Tuhan." Bage kang kita sendah. Ngerana ia, "Ise nge si banci kusuruh?" nina. "Ise nge banci lawes seh ku ujung-ujung doni enda, guna banci cecarken Berita Si Meriah e?" Jangan lagi ragu berkata, "Enda aku, Tuhan, suruhlah aku." Labo harus jadi pandita, labo. Bukan harus jadi pertua atau diaken. Bukan harus jadi pengerja gereja, bukan. Di masing-masing dunia kita, pekerjaan kita. Ya, apa pun yang Tuhan percayakan kepada kita. Allah itu merindukan umat-Nya untuk menjadi mitra kerja-Nya. "I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku." Si nuruh kita e, yang memanggil kita adalah di atas segalanya. Yang datang dari sorga. Jadi, Ia si mereken gegeh, kengasupen man banta, guna banci setia, guna banci ndalani wari-wari aminna pe melala i je perbeben. Jadi senina turang, saudaraku terkasih, melalui perenungan kita pada hari ini, marilah tetap setia berjalan di jalannya Tuhan. Latih gia siakap nggeluh enda. Baba latihta man Tuhan. Ntah tokohi kalak gia kita. Pekiak-kiak kalak gia kita. Baba kerina latihta man Tuhan. Karena pasti Tuhan yang paling bisa mengubahkan segala kegalauan, kekalutan, kegelisahan kita menjadi kebaikan di dalam hidup kita. E maka, ban mata kerina jemaat GBKP Cengkareng dan seluruh jemaat yang mengikuti siaran ini, saya berharap kita tetap setia mengikut Tuhan yang memang di atas segalanya. Dan hari ini juga ada sukacita yang luar biasa. Di gereja ini hadir tiga orang anak Tuhan yang berkomitmen mau menjadi anggota GBKP yang setia. Jadi la ngenca pengakun me bage Robi, Widya, dan Lela. Tapi mau ikut bermisi menjadi jemaat yang misioner. Terlebih generasi muda menjadi berkat. Ada beberapa generasi muda hadir di gereja ini mau menjadi berkat. Ya, munculkan talentamu, potensimu. Ya, jangan takut. Laporkan diri ke runggun ini. Laporkan diri ke tim multimedia. Ikut aku sada nake, beluh aku enda, nindu. Lit pengalamenku, nindu. Ntah pe, ya, lit alat ku rumah tah banci pake, bage-bage pe banci kang. Mon-mon kita enda beluh nukur, la beluh make, bagi aku. La barang-barang kutukur, la aku beluh makeisa. Adi banci kap bermanfaat nandangi gereja enda, serahkan saja. Gelah kelola hari, karara je. Kalak enda, ya enggo ngelajar ia, enggo beluh sitik bagelah. Bage saja. Mon-mon kita me barang baru beli, barang baru beli gitu ya. Kadang-kadang nggak ngerti juga makenya. Beli HP keluaran terbaru. Padahal cuma taunya nge-WA, Facebook. Ngenca, padahal begitu banyaknya aplikasi yang disediakan. Lo si angkai bagelah. Lo dalih. Me bage, namanya barang baru teta ka. E maka, pernennendulah kai si perlu bas gereja enda, di bas rumahndu. Taroken saja ku gereja enda. Gelah gereja enda ngelolasa. Daripada rumah pe macik nge. Kuakap gereja enda perlu sada TV si 56 inci ma. Gelah mejile monitorna. Perlu ka nge 56 inci ya, yang besar lah. Ini kan 24 ya, Ri, 24 apa 17 ya. Kupikir 56 inci perlu nih satu nih di depan ini. Supaya pengkhotbah, singer, dia punya monitor, jadi nggak lagi kita, apa ya, Bu, nggak lagi lihat-lihat buku ya. Jadi tertuju ya, seperti di TV-TV lah, Metro TV, MMC kan. Siap ihapalna te, lo hapalna. Galang ke lebe-lebene tulisne. Enda ku dari jangi kuidah bage. Terpaksa pegang buku kan gitu. Banci senalane menjemaken buku e. Asal galang monitorna. Nah, jadi, tapi saya percaya itu ada. Setelah saya pergi pasti ada yang kasih. 56 inci aja kan cukup ya, Ri, 56 inci ya. Nggak berapa lah harganya ya. 5 jutaan kalau aku nggak salah, 5 apa 10 juta lah, paling mahal 10 lah itu. Ya, mantau ada di rumah, tangko gantindu TV-ndu te kuka. Gantindu me lanai pake tama gudang, erkai tama gudang, tama ku jenda. Erguna denga di jenda bage saja ngenca kutah. Jadi ini pesan ya sebelum saya berangkat ke Medan. Jadi bagem, e maka meriah kal siakap ya, karena kita punya Tuhan yang memang pemilik surga ya. Hebat Tuhan kita itu. Terakhir nih, kalau tadi Tuhanku itu jadi-jadian, dijadikan oleh kita, melala kap Tuhan dijadikan. Adi la sisembah, la ia berkuasa. La sipuji, la berkuasa. Ialah bage. Pujindu la pujindu, belandu la belandu, ia tetap Dibata. Maka Dibata lo men belan. E maka lo pada latih kap kena demo-demo. Oh, belandu ka Dibata, ke kam ne belan Dibata. Kam men belan. Maka sedap jadi kalak Kristen ningku jem ia. Bagaimana membela makhluk surga? Nggak bisa. Iya kan? Jadi kita nggak capek, nggak perlu demo-demo berjilid-jilid. Sakit hati kita dibikin orang, nggak perlu. Ya, biarkan Tuhan itulah melakukan apa yang Dia mau lakukan, me bage. Karena Dia bilang, "Pembalasan hakku, penghakiman hakku," nina, me bage. Kita lo pada hakimi kalak, ate kalak je kai atena belaskenna. Kita nggak bisa batasi mulut orang mau ngomong apa, me bage. Tapi kita bisa bersikap, memilih sikap yang baik menghadapi segala yang kita hadapi. Itu enaknya jadi orang Kristen. Ya. Jadi Dibata masu-masu kita, selamat untuk Robi, untuk Lela dan Widya ya, dan orang tua yang datang dari kampung, enda me ia ibu kota negara ningen enda, enda me ia DKI. Entah mungkin tah enggo lima kali kam ku jenda, bage, puji Tuhan. Enggo ka kam seh ibu kota negara enda. Mberantah ndingan pindahken ku Kalimantan la kuteh bagelah. Tapi jelas lebe kita sudah pernah menjadi penduduk ibu kota negara pe hebat e. Tenari aku jadi penduduk ibu kota Provinsi Sumatera Utara, pindahlah kan. Tenari aku ras Bobi lalap jumpa. Wali kotaku, me bage, ras gubernurku Edi. He. Bagem, tapi masing-masing di mana pun kita berada, kita tetap berdiri bagi bangsa ini, supaya bangsa ini penuh kemuliaan Tuhan. Ras kita ertoto. Terima kasih Bapa di surga, Allah yang hidup, yang penuh dengan kuasa, yang tidak terbatas dalam Roh Kudus, yang juga berkenan memanggil kami. Siapakah yang Aku utus? Pada saat itu Yesaya berkata, "Ini aku, utuslah aku, Tuhan." Maka kami pun semua yang mengikuti siaran live streaming ini berkata, "Ini aku, utuslah Tuhan." Supaya janji-Mu tergenapi dalam hidup kami. Ketika kami memberi pengakuan, Engkaulah Tuhan dan Juru Selamat, hidup kekal. Dan kami tidak mendapatkan murka Allah. Terima kasih Bapa. Terpuji mulia Engkau, sekarang sampai selama-lamanya. Haleluya. Amin. Mari kita bangkit berdiri, saudaraku yang terkasih. Bersama dengan seluruh orang percaya yang ada di segala tempat dan zaman, kita ikrarkan pengakuan iman rasuli. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke sorga, duduk sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Silakan duduk, saudaraku. Marilah dengan penuh sukacita kita membawa persembahan bagi Tuhan. Seperti biasa, kita akan melaporkannya kepada pengurus PJJ, khusus yang di gereja ini dengan amplop khusus, nanti dimasukkan ke kantong kolekte yang akan beredar di sekitar kita. 1 Tawarikh 29 ayat 17 berkata, "Aku tahu, ya Allahku, bahwa Engkau adalah penguji hati dan berkenan kepada keikhlasan. Maka aku pun mempersembahkan semuanya itu dengan sukarela dan tulus ikhlas. Dan sekarang umat-Mu yang hadir di sini telah kulihat memberikan persembahan sukarela kepada-Mu dengan sukacita." Kita bernyanyi Kidung Jemaat 415 ayat 1, Gembala Baik bersuling nan merdu. Segala baik bersuling nan merdu, membimbing aku pada air tenang, dan membaringkan aku berteduh di padang rumput hijau berkenan. Oh, Gembalaku itu Tuhanku, membuat aku tentram hening, mengalir dalam sungai kasih-Ku, kuasa damai cerlang bening. Saudaraku terkasih, mari kita bersama-sama dalam doa persembahan dan syafaat. Kita datang kepada Tuhan yang penuh kuasa. Bapa kekasih jiwa kami, inilah setiap kami anak-anak-Mu, jemaat-Mu yang Engkau muliakan, datang menghampiri Engkau, membawa doa-doa kami. Karena kami tahu Engkau mendengar doa, karena kami imani Engkau menjawab doa, dan bahkan Engkau menghadirkan jawaban doa lebih dari apa yang kami pikirkan dan kami ingini. Terima kasih, Bapa. Di tengah-tengah ibadah live streaming ini, seperti biasanya, dengan penuh sukacita dan syukur, kami bawa persembahan kepada Engkau. Berkenanlah Engkau menerimanya, memberkatinya, sehingga persembahan ini pun boleh menjadi sebuah gerakan untuk pelayanan-pelayanan di tengah-tengah gereja Tuhan. Terima kasih juga untuk bentuk-bentuk persembahan yang lain yang dengan penuh sukacita jemaat-Mu mempersembahkannya kepada-Mu. Baik persepuluhan, janji iman, dan juga ucapan-ucapan syukur untuk mendukung pelayanan yang ada. Engkau tambah-tambahkan terus rezeki kami jemaat-Mu. Engkau berkati semua usaha dan pekerjaan kami jemaat-Mu, supaya kami tetap bisa berbagi, menabur, dan kami bisa terus memberi apa yang ada pada kami untuk kemajuan dan kebangunan rohani di tengah-tengah gereja-Mu. Terima kasih ya Bapa, atas kesempatan yang baik dan indah kami boleh mengambil bahagian. Kami berdoa untuk semua bentuk-bentuk pelayanan di gereja-Mu yang memang lebih banyak secara virtual, online. Kami bersyukur kehadiran orang-orang muda yang menjadi tenaga multimedia di gereja ini. Dengan talenta yang Tuhan berikan, walau memang harus lebih banyak lagi belajar, tetapi puji Tuhan, ada anak-anak Tuhan yang memberi hidupnya, waktu-waktunya untuk mengelola multimedia di gereja. Dan bahkan kami terus menunggu kehadiran anak-anak muda dan siapa pun yang punya talenta dan potensi untuk bersama-sama bergerak melayani di gereja ini. Terima kasih, Bapa. Untuk semua hamba-hamba Tuhan, pertua diaken, emeritus, juga pengurus PJJ enam sektor, pengurus kategorial, dan tidak lupa guru-guru KKR yang baik hati. Terima kasih untuk semua pelayanan-pelayanan yang telah diberikan oleh anak-anak-Mu. Kau sempurnakan dan Engkau perlengkapi lebih lagi, agar semua pelayanan di gereja ini tetap mengagungkan Tuhan dan tetap terjaga keutuhan kami semua sebagai keluarga Kerajaan Allah, keluarga GBKP. Kami bersyukur untuk program-program gereja yang bisa berjalan, baik PJJ, PA, sermon, latihan musik, singer, dan juga kolase-kolase, kreativitas jemaat, dan juga semua kegiatan-kegiatan yang lain, baik sinodal, klasis, runggun, dan juga perpulungen. Tuhan memberkati semua. Supaya ada sukacita yang kami boleh rasakan. Walaupun kami belum bisa tatap muka bertemu langsung, tetapi jarak oleh karena online atau virtual tidak membuat kami kehilangan rasa persaudaraan. Karena memang pada saat ini, oleh karena dampak pandemi COVID-19, kami harus menahan diri kami. Kami harus melindungi diri kami dengan tetap patuh kepada protokol kesehatan. Sebab kalau kami sehat, gereja ini sehat, keluarga kami sehat, dan Indonesia juga menjadi sehat. Oleh sebab itu, Bapa, tolonglah mampukan kami untuk mendukung pemerintah kami yang terus berupaya supaya terputuskan mata rantai penyebaran COVID-19. Dan vaksinasi juga yang terus diupayakan supaya boleh diterima oleh semua lapisan masyarakat. Supaya dengan demikian kami juga bisa semakin sehat, imun kami juga semakin tinggi, dan COVID-19 bisa dikuasai dan diatasi. Termasuk kami harus berdoa juga untuk para tenaga kesehatan yang sungguh luar biasa. Mereka mempertaruhkan nyawa mereka untuk boleh menangani, mendampingi orang-orang yang terpapar COVID-19 ini. Kami juga melihat hal-hal positif karena semakin banyak yang terpapar COVID-19 bisa sembuh. Terima kasih, Bapa. Vaksin yang tersedia juga kami berharap ini bisa memenuhi semua lapisan masyarakat, baik di kota atau di desa-desa. Dan juga kami semua saling mendukung satu dengan yang lain. Dan kami, oleh karena pertolongan Tuhan juga, bisa mengcounter berita-berita hoaks, pemutarbalikan fakta, provokasi, intimidasi, manipulasi, atau kepentingan-kepentingan kelompok yang mau merusak NKRI, yang mau menghancurkan kebinekaan, yang mengkafir-kafirkan, yang memilah-milah manusia oleh karena perbedaan. Sebagai umat-Mu dan sebagai gereja Tuhan, kami hadir, Bapa, menjaga keutuhan bangsa ini. Dan iman kami biarlah iman yang bertumbuh dan iman yang berdampak untuk mempersatukan, bukan mencerai-beraikan. Iman yang berdampak untuk menyatakan kasih, bukan permusuhan. Iman yang berdampak untuk mendidik orang menjadi cerdas, bukan untuk membidik orang oleh karena ketidaktahuan dan kebodohannya. Iman yang berdampak untuk mengasihi, menolong, melengkapi, sehingga Indonesia menjadi Indonesia yang hebat, Indonesia yang luar biasa. Berkati, Bapa, bangsa kami, negara kami, dan para pemimpin-pemimpin kami. Saat ini kami juga bersyukur untuk BPMK kami periode 2020-2025 yang sudah terpilih kemarin. Hari ini akan dilantik di GBKP Kebayoran Lama. Biarlah tugas yang mulia, pengutusan di Klasis Jakarta Banten seperti Yesaya boleh berjalan dengan baik, didukung oleh semua runggun yang ada. Dan Tuhan mengurapi pengurus klasis kami supaya bisa melayani, menghamba, tulus ikhlas, dan selalu dengar-dengaran akan firman Tuhan. Kami juga doakan proses pemutasian para pendeta besar-besaran di periode ini. Tuhan memberkati moderamen kami, klasis, dan juga percakapan dengan runggun-runggun yang ada yang akan menerima pendeta yang baru, termasuk GBKP Cengkareng. Supaya hadir pendeta, pelayan yang bersama-sama dengan jemaat, bersama-sama dengan majelis membangun gereja ini. Kebangunan rohani tetap terjadi. Dan kami berdoa, Bapa, untuk ibadah minggu depan yang secara khusus menjadi ibadah perpisahan dengan hamba-Mu, keluarga Pendeta Dewi Sembiring Gurkinayan. Tidak terasa Tuhan, 6 tahun bersama-sama jemaat ini. Suka dan duka kami jalani bersama-sama. Ada banyak hal yang indah dan manis yang boleh kami rasakan bersama-sama. Dan saatnya harus berpisah. Dan biarlah kekuatan dan misi tetap berjalan. Jemaat GBKP Cengkareng tetap luar biasa, tetap hebat, tetap bersehati, dan tetap menghadirkan kerajaan Allah. Dan hamba-Mu yang minggu depan berangkat ke Medan juga tetap dalam perlindungan dan pertolongan Tuhan. Semuanya baik, semuanya indah, semuanya manis. Dan pendeta yang masuk juga nanti menggantikan hamba juga bisa melayani dengan baik, dengan semua jemaat, dengan semua majelis. Karena gereja ini milik Tuhan, dan Tuhan sendirilah yang akan terus campur tangan dan beracara, sehingga gereja ini dari hari ke hari semakin hidup, semakin berbuah, dan semakin hadir menjadi mitra kerja Allah kami. Terima kasih Bapa, Kau berkati terus gereja-Mu dan memberkati acara perpisahan di minggu depan bersama dengan pelayan-pelayan yang sudah diaturkan. Terima kasih Bapa. Kami juga berdoa untuk saudara-saudara kami yang terus dalam doa-doa kami untuk pemulihan kesehatannya. Pertua Emeritus Bapak Charles Sembiring bersama dengan nande tengah-tengah jabu Nora kami, naras terkasih kami Bapak Ripel Ginting, juga sambat Surbakti, anak kami Ceprin Beru Ginting, Gefarel Sebayang yang sudah keluar dari rumah sakit. Terima kasih atas pertolongan-Mu, Tuhan. Dan juga Bolang Sera Sembiring, Mama Luther, juga Pinem Aldi Ginting. Dan semua jemaat yang di dalam pergumulan sakit penyakitnya, pergumulan ekonomi, pekerjaan, pergumulan hati, rumah tangga, suami istri, anak-anak muda yang sekolah, yang rindu teman hidup. Semua ini kami serahkan pada Tuhan. Karena Tuhan yang paling tahu yang terbaik, yang termanis, dan yang terindah untuk kami boleh terima di dalam hidup kami. Terima kasih, Bapa. Kami ini milik-Mu, dan Engkau sudah punya rencana yang indah bagi kami semua. Kami serahkan semuanya kepada Tuhan. Dan juga terima kasih kalau pada hari ini di tengah-tengah gereja ini ada anak-anak Tuhan yang akan ikrarkan pengakuan imannya untuk menjadi anggota GBKP. Tuhan berkati, dan Tuhan yang terus memampukan mereka setia mengikut Tuhan, bermisi di GBKP. Juga pemberkatan perkawinan saudara kami Robbi Antonius Barus dengan Indriani Widianingsih Beru Perangin-angin di hari Sabtu nanti. Tuhan berkati rencana ini, rencana indah ini, menghadirkan keluarga yang takut akan Tuhan, yang menjaga kekudusan rumah tangganya nantinya. Orang tua kedua belah pihak sudah hadir, supaya orang tua juga dengan harap penuh, maka keluarga anak mereka adalah keluarga yang berjalan di jalannya Tuhan. Semua pelayanan yang sudah kami laksanakan hari ini, semua bagian yang Tuhan percayakan kepada kami, multimedia, musik, singer, dan juga BPMR, terima kasih Bapa. Juga koster gereja, terima kasih Bapa. Semua kami yang mendukung dari rumah, yang mengikuti siaran live streaming GBKP Cengkareng, rumah yang sudah menjadi rumah doa, mezbah doa, altar Tuhan, terima kasih Bapa. Inilah kesatuan kami sebagai orang-orang percaya yang tetap merindukan nama Tuhan terus dipuji dan dimuliakan. Dan semua aktivitas kami juga sepanjang hari ini setelah ibadah ini kami serahkan kepada-Mu. Tuhan, pimpin kami, tuntun kami kepada jalan yang benar, dan jangan biarkan kami jalan sendiri, karena kami pasti tidak mampu, ya Tuhan. Terpuji mulia Engkau, di dalam nama Yesus kami datang kepada-Mu. Haleluya. Amin. Mari siikuti senina ras turang kerna liturgi kalak si ngawanken sendah man Robi Antonius Barus. Senina turang kerina ngawan perpulungen, i jenda tedis kekelengenta si nai enggo peridiken sanga kitik denga, sanga e enggo ngaku dingen erpadan orang tua, maka kepkepna anakna rikutken Kata Dibata, janah ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Berita Si Meriah. Sendah enda teridah pengakunna ndube, sebab genduari me paksana ialoken ia jadi ngawan bas gerejanta, dingen alu e pe iatanken ngikuti lakon persadan si badia i tengah-tengah perpulungenta. Kata persinget man bandu kam orang tua, o kam orang tua anak enda, i jenda anakta si nikelengi kam tedis i lebe-lebe Dibata, dingen tengah-tengah perpulungen enda, gelah iakukenna kinitekenna lako jadi ngawan i bas perpulungen Tuhan Yesus. Gejaplah maka kerina enda jadi erkiteken perkuah ate Dibata, si nisehkenna arah Kesah Si Badia ras katana man bandu, lako ngepkep anak enda maka ia tek. I bas si enda dengkehken kata Dibata, o kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu, sue ras peraten Tuhan, sebab patut idalankenndu. Pehaga nande bapandu, e me pedah si pemena si ibereken Dibata radu ras padanna e me, gelah mejuah-juah kam, janah ndekah kam nggeluh i doni enda. Bage pe man bandu kam orang tua, ola pesega-sega anakndu erbanca ia merawa. Tapi i bas pebelin-belin ia ajari, dingen tegu-tegu ia bagi si ngena ate Dibata. E maka man bandu kam si ningawanken, aloi penungkunen si kusehken man bandu i lebe-lebe Dibata, dingen tengah-tengah perpulungen enda. Pemena, tek nge kam man Dibata si sada, Bapa, Anakna Yesus Kristus, janah man Kesah Si Badia. Peduaken, tek nge kam, rikutken Kata Dibata si nipelajari kam, maka aminna erkiteken dosandu, kam teruh pernembah ras kemnaken Dibata. Tapi erkiteken kinitekenndu man Tuhan Yesus, keri kal ialemi Dibata dosandu, janah arah Ia ngenca dalan ku kegeluhen si rasa lalap. Si peteluken, erpadan kam, maka kidekah geluhndu nggit kam ngelawan dosa. Jenari alu tutus megiken ras ngikutken Kata Dibata. Empat, erpadan kam alu penampat Dibata, maka asa gegeh, pemeteh, ras buatenndu lit, nanggung tanggungenndu i bas perpulungen enda. Sebab i bas GBKP enda kita ngawan, gelah reh belangna dingen reh ulina kinirajan Dibata dingen terpuji gelar Dibata. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Dage, adi tuhu atendu si tersinget man bandu arah Kata Dibata enda, akuken kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen enda. Bere mikna. Oke, akuken dage kinitekenndu. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i diberu si nguda-nguda nari, si so keliamen, si tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang. Mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Dibata Bapa, Nangkih ku surga. Dibata Bapa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si ras lalap. Amin. Endesken mikndu. Alokenndu tanku. Si Robi Antonius Barus, ialoken kami kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Alokenndu kempak perpulungen. Mari, saudaraku, kita berdoa. Kami mengucap syukur kepada-Mu, ya Tuhan, karena pada hari ini di altar ini, anak-Mu, Robi Antonius Barus, dihantar oleh orang tua terkasih, disaksikan jemaat, terlebih di hadapan Tuhan, sudah mengikrarkan pengakuan imannya untuk percaya kepada Allah Bapa, Tuhan Yesus, dan Roh Kudus selama dia hidup. Tuhan, Engkau mampukan Robi Antonius Barus berpegang teguh kepada imannya, tidak menyimpang ke kiri atau ke kanan, dan terus bermisi di tengah-tengah gereja, sehingga Robi Antonius Barus selalu memancarkan sinar kemuliaan Tuhan. Dan Engkau mampukan dia berkata tidak terhadap dosa, melawan dosa. Kekudusan-Mu menaungi dia. Dan orang tuanya yang berbahagia menghantar anaknya tetap sehat dan panjang umur, sehingga orang tuanya juga boleh terus melihat bagaimana anaknya bertumbuh dalam iman dan mendapatkan kelimpahan sorga. Terima kasih, Bapa. Kami serah hidup kami kepada-Mu, terlebih Robi Antonius Barus dalam tangan kasih-Mu. Terpuji mulia Engkau, di dalam nama Yesus. Haleluya. Amin. Endeskenndu surat ngawan man kekelengenta. Banci kam kundul ku inganndu. Silahkan. Selanjutnya kami mengundang saudara kami yang akan diterima menjadi anggota jemaat, Marilela Nonika beru Tarigan dan Indriani Widianingsih beru Perangin-angin, dihantar oleh orang tua dan wali. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan Yesus, mari sisaksiken kekelengenta si ngakuken kinitekenna guna ialoken jadi anggota GBKP. Senina ras turang kerina, i jenda tedis senina turangta si enggo erlajar rikutken Pustaka Si Badia. Sendah me paksana sialoken ia jadi ngawan i bas gerejanta. Kata persinget man bandu si nialoken sendah. Genduari tedis kami lebe-lebe Dibata, dingen tengah-tengah perpulungen enda. Gelah iakukendu kinitekenndu lako jadi ngawan i bas GBKP. Gejaplah maka kerina enda jadi arah perkuah ate Dibata, si isehken arah Kesah Si Badia ras katana, maka kam tek si tuhu-tuhu. Dage man bandu senina turang kami, si nialoken, adi tuhu atendu si tersinget man bandu arah kata Dibata, si nisehken man bandu, akukenlah kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen enda. Dimulai oleh Lela, ikerarkan pengakuan iman rasuli. Aku percaya kepada Allah Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Anak-Nya Yesus Kristus, yang Anak-Nya yang tunggal, Tuhan. Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke sorga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus, dan persekutuan dan am orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Akuken dage kinitekenndu, nindula, berekenndu mikna. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, seh sikulamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken keke me Ia i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengakun dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ya. E maka, aloilah penungkunen si kusehken man bandu i lebe-lebe Dibata, di tengah-tengah perpulungen enda. Pemena, tek kam man Dibata si sada, Bapa, AnakNa Yesus Kristus, janah man Kesah Si Badia. Dua, tek kam, rikutken kata Dibata si nipelajari kam, maka aminna erkiteken dosandu, kam terus pernemen ras kemeneken Dibata. Tapi erkiteken kinitekenndu man Tuhan Yesus, keri kal ialemi Dibata dosandu, janah maka arah Ia ngenca dalan ku kegeluhen si rasa lalap. Telu, erpadan kam, maka kidekah geluhndu nggit kam ngelawan dosa, janah megiken ras ngikutken kata Dibata si tersurat i bas Pustaka Si Badia, padan si ndekah ras padan si mbaru. Erpadan kam alu penampat Dibata, maka asa gegeh, pemeteh, ras buatenndu lit nanggung tanggungenndu i bas perpulungen enda. Sebab i bas GBKP enda kita ngawan, gelah reh belangna dingen reh ulina Kerajaan Dibata, dingen terpuji gelar Dibata. Adi tuhu bagi atendu, nindulah, "Tuhu bagi ateku." Si Lela Nonika beru Tarigan, ialoken kami kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus, i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Indriani Widya Ningsih beru Perangin-angin, ialoken kami kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus, i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Alakenndu kempak perpulungen menghadap jemaat. Mari kita berdoa. Bapa terkasih yang senantiasa hadir untuk kehidupan kami, Syukur kami bagimu. Di altar ini hadir anakmu Lela dan Indriani, dihantar oleh orang tua dan wali untuk mengikrarkan pengakuan imannya menjadi keluarga besar GBKP dan berjanji setia mengikut Tuhan. Engkau memberkati anakmu, baik Lela dan Indriani, supaya dengan sungguh dengar-dengaran akan firman Tuhan dan melakukan semua firman Tuhan, sehingga mereka akan menjangkau banyak jiwa-jiwa untuk dibawa kepada Tuhan. Orang tua dan wali yang menghantar, Engkau berikan kesehatan. Engkau berikan sukacita dan kebahagiaan, supaya mereka juga boleh melihat kebaikan-kebaikan Allah melalui kehidupan atau perjalanan iman anak-anaknya. Terima kasih, Bapa. Kami serahkan hidup kami kepadamu, terlebih Lela dan Indriani. Terpuji mulia Engkau. Di dalam nama Yesus, haleluya. Amin. Banci serahkenndu surat aloken. Banci kam kundul ku inganndu, silakan. Saudaraku yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus, mari bangkit berdiri. Kita akan akhiri ibadah ini bersama-sama bernyanyi Kidung Jemaat 413 di bait 1, 2, dan 3. Tuhan, pimpin anak-Mu agar tidak tersesat, akan jauhlah seteru bila Kau tetap dekat. Tuhan, pimpin arus hidup menderas, agar jangan ku sesat, pegang tanganku erat. Hanya di Kau sajalah perlindungan yang teguh. Bila hidup menekan, Kau harapanku penuh. Tuhan, pimpin arus hidup menderas, agar jangan ku sesat, pegang tanganku erat. Sampai akhir hidupku, Tuhan, pimpinku terus. Lah kupuji, kusembah, Kau Tuhanku penebus. Tuhan, pimpin arus hidup menderas, agar jangan ku sesat, pegang tanganku erat. Marilah kita berdoa. seperti yang telah diajarkan oleh Tuhan Yesus kepada murid-Nya. Bersama-sama kita mengucapkan doa Bapa Kami. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang empunya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Saudaraku yang terkasih, arahkanlah hatimu kepada Tuhan. Diberkatilah saudara yang senantiasa mengandalkan kekuatan Allah. Terimalah janji kekal-Nya. Tuhan Allah di dalam kasih-Nya memelihara engkau di dalam segala perkara. Tetaplah setia sampai kedatangan-Nya yang kedua kalinya. Amin. Kebaktian kita sudah selesai. Terpuji mulia Tuhan dalam kebaktian kita. Kita memasuki saat teduh, saat teduh kita mulai. Saat teduh selesai, jemaat kami persilakan duduk. Terima kasih kepada semua jemaat GBKP Cengkareng yang tetap setia di dalam kebaktian kita secara live streaming. Tuhan memberkati kita semua. Terima kasih kepada Pendeta Dewi Gurki atas pelayanannya hari ini. Sangat menikmati mimbar GBKP pada hari ini, kemungkinan inilah Pendeta Dewi naik mimbar di GBKP Cengkareng yang terakhir. Terima kasih kepada Pertua Diaken Sektor Efesus, song leader, organis, dan tim multimedia atas pelayanan kita kepada Tuhan pada hari ini. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Minggu depan kita akan melaksanakan kebaktian perpisahan dengan Pendeta Dewi. Dan sebagai pengkhotbah adalah Pendeta Jenny Epa beru Karo Sekali. Kepada Robi, Widya, dan Lela yang telah dingawanken dan dialoken, tetaplah jaga iman kepercayaannya. Untuk kita semua jemaat GBKP Cengkareng, tetap kami peringatkan, mutasi virus Corona 19 sudah masuk ke Indonesia. Mari tetap berhati-hati, tetap menjaga protokol kesehatan agar kita sehat semua. Demikianlah kebaktian kita. Salam sehat. Shalom.